So. Also als nächstes auf alle Fälle der Ding. Was bringt eigentlich so e Silizium? Wenn ich da jetzt e Untersuchung mach. 500. Braucht ma eh 500. Weil das, was ma braucht hat. Ja, die Batterie is fertig. Die hammer jetzt bloß hie. Da mach ich sie, genau. Ja, dann könne ma nämlich dazu bitte einfach mal die Maus da drucken. Dann könne ma nämlich das da freischalten und das tät ich echt gern mal bauen. Das wird wahrscheinlich übelst viel brauchen. Weil das hat 100-faches, ey. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das is zwo Seher nebeneinanner. Und noch eins. Drunter nochmal. Alter, ey. Das sind fünf Plattformen, so fünf Plattformen. Bin gespannt, wo ma das dann baut. Wenn ma das im großen Fabrikator baut, beziehungsweise im mittelgroßen Fabrikator, dann Warum macht mich der noch Batteries? Schon 200? Ja, okay. Zwei Batterien könne ma noch machen und das is dann ganz gut so. Jawohl. So. So. Mal e bissel Gas geben da. Nächste Batterie aus. Ja, mal schnell daher. E, E, O, E, O, E, O, E, E, E. Wo is jetzt Batterie hier? Da will ich das aber nicht. Irgendwie. Lass ma mal da hin, oder wo ich mich. Dankeschön. So, das wieder da hin, wo ich nicht hier will. Da mach ich sie. Danke. So, vier Batterien sind da jetzt rausgegangen. Da muss er dann. Da geht ja noch übelst viel, is mir grad mal aufgefallen. Jetzt mal an die Plattform da denkst. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Das sind nur die da, haben die jetzt halt. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 Batterien hier. Da weißt, was geht, ey. Da is jetzt auch kein Strom mehr drauf. So. Da werden wir jetzt mal so machen. Hä? Da geht Strom um. Aber es wird kein Strom umgeleitet, was ich seh. Mein Gott, jetzt muss ich abstecken. Das geht also auch nochmal. Interessant. Sehr interessant. Jetzt hab ich da abstecken müssen, nur dass das geht. Brutal. Jetzt geht's eh wieder nimmer. Braucht ma unbedingt noch Kupfer. Dass ma mehr Ding machen können. Wie schaut's jetzt aus? Ich kann nicht die ganze Zeit jetzt warten, das is eigentlich auch e bissel langweilig. Geh mal rauf. Schau mal. Wie kann ma denn hier en Generator machen, gell? Braucht ma für en Generator? Ah, wer hätte das gedacht? Gemisch. Und den können ma mal machen. Haben ma da eh nicht da. Hui. Hui. Mej frage grad, wo es der hiedroppt. Ich weiß nicht, ist das jetzt einfach aufgelöst oder was? Hab ich keen Platz gehabt. Mein Gott, ey. Das ist schon wieder ein Schmarrn. Ei, ei, ei. Verscheißt mer nur uns. Oder anscheinend grad irgendwo hiedroppt ist. Generator. Der blöde, der. Ist ja wurscht. Irgendwann finden wir und dann fragen wir uns, ah ja, wo kommt jetzt der wieder her? Ist damit die Frage des Tages. Ei, ei, ei. Müsste man den mal aufladen? Dazu vielleicht diesmal aufladen, was du da aufladen sollst. Boah, hey, dauert das lang. So vielleicht runter? Ah, nee, okay. Ist aa nirgends gesprungen, wie's mich anschaut. Tja. Ist die zweite nicht da? Okay. Irgendwie nur, wenn du auf den Sitz so wirklich ein bissel hinzeigst. Dann geht's. Lustigerweise. Hast du denn da eine Verlängerung, bitte? Das versteh ich grad nicht. Interessant. Dende, dende. Dende, dende, dende. Ja, mal ein bissel Batterie aufladen da. Ist ja wurscht. Ist ja wurscht, ob wir da die Batterie aufladen oder nicht. Die wollen wir jetzt schon wieder nicht aufladen. Oh, hey. 2 Sekunden aufgeladen und dann wieder vorbei. Da sogar noch Wind auch noch. Ja, wir können auch noch Batterie aufladen, das brauche ich. Da können wir auch noch eine hier. Oh, Batterien haben wir ja. Bissel Strom können wir generieren. So, wie schaut's jetzt da aus? Diesmal schaut nix mit irgendwie Kodierung überlastet oder so. Habt ihr mein Tod überhaupt mitgekriegt? Ich glaub nicht. Ich bin nämlich dann gestorben und dann haben wir wieder runtergekommen, weil ich bin von da ganz oben runtergefallen. Haben wir direkt da gelegen. Da haben wir gelegen. Wo jetzt herabgefahren ist. Immer ganz lustig. Machst was und dann So. Schaut jetzt schon mal ganz, ganz angenehm, schaut's jetzt wieder aus. Oh, wart mal. Wart mal. Ey, das is was Nerviges. So was Nerviges. So. So, so, so. So oft so kann ma gar net sagen. Es is echt schwierig, die ganze Zeit so dahin zu reden und dann noch alles zu wissen, ne? Oh, je. Gut. Dann ma do mal schauen. Was is eigentlich do? Do is auch schon wieder. Das is mei ganzes organische Scheiß, müssen ma jetzt mal verbrauchen. Hallo? Ich das jetzt alles hier weg. Was mich echt nervt. Do haben ma auch noch eins, zwei, drei, vier, fünf. Do haben ma noch fünf. Oh, do haben ma viel zu viel von dem. Do haben ma jetzt alle Batterien voll, was ma haben. Dauert zwar 100 Jahr ungefähr. Aber dafür haben ma dann mal das ganze Zeug weg. Wie's mich anschaut, wird das auch so lang dauern. Ganz interessant, wir haben 067, aber ich glaub, dass sich da nix verändert hat von dem, was ich Probleme hab. Das is, glaub ich, immer noch net gelöst. Schauen ma mal. Jetzt haben ma das Problem, dass ma gar net mehr so leicht reinkommen. Schön. Okay. Also das geht jetzt anscheinend wieder normal. Aber wir kommen halt jetzt nimmer gescheit rein. Okay, das geht jetzt wieder normal. Schaut mich grad so um, auf alle Fälle. Dät mich eh freuen, wenn das jetzt mal gescheit geht, ja. Weil's halt einfach nervig war, wenn du immer rumschauen hast müssen und immer schauen hast müssen, oh, 100 Mal. Bei mir war's schon echt sehr schlimm. Sieht ma in manche Folgen, da 100 Mal das Auto umdreht und du meinst einfach, es hört net auf, weil's sich immer doppelt dreht. Schad, dass du in der Früh so, ich hätt echt nix dagegen, wenn du das dran warst, wenn's umfällt oder so. Das war mir aber scheißegal gewesen. Aber das Problem is einfach, dass es net aufgehört hat. Es hat sich immer einmal komplett rundum dreht. Es hat dann net dreht und dann bremst, dass es grad bleibt. Es hat's auch ab und zu hat's das mal da. Wenn's Bock hat, hat's das da. Und wenn net, dann halt, ja, ich hab keinen Bock halt, also, ja. So war das ungefähr. Oh mei, oh mei, oh mei. Wir haben ja, aber ich mag das jetzt net ausleihen, weil das braucht ma sicher wieder. Kann ma mal wieder runnerfahren, gell? Fahren ma's mal runner. 100 Batterien dran. Is ja wirklich, anscheinend funktioniert's jetzt wieder, dass ma normal fahren kann. Anscheinend kann ma wieder normal fahren. Kann ich da eigentlich eine Batterie anlegen? Anscheinend. Ich weiß nicht, was das bringen soll. Aber du kannst eine Batterie anhängen. Jetzt wisst ihr's, ihr könnt eine Batterie anhängen. Probiert es nicht aus, es bringt nix. Gut, so, da is jetzt der noch. Da hat sich grad ein großes Ding vertan, obwohl das ein Ding war, gell? Und das nächste auch nicht. Jawohl, gut. Also, wenn's euch gefallen hat, wahrscheinlich habt ihr's gemerkt, so, ah ja, so Aufnahmesession gewesen. Darum hab ich ja kein einziges Mal Pfiat di bis jetzt gesagt. Schön, dass ihr da wart. Ich wünsch euch noch eine schöne Woche oder je nachdem, schönes Wochenende. Ich weiß gar nicht, wann es aufhört jetzt, die Aufnahme. Hab das jetzt grad nicht so im Überblick. Und ja, Frei mi, dass do wart. Schee, dass do wart. Losst en Kommi do, losst e Abo do. Wenn's eich gfallen hat natürlich. Wenn's eich net gfallen hat, losst aa en Kommentar do, dass ich weiß, was eich net gfallen hat. Gut. Also, habe die Ehre. Scheen Tag eich noch.